Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 5, a neu 27 pan 32 ciang. Numei le pasal mawhna na bawl kei ding hi a cihna thu na za khin uh hi. Ahi zongin ken kong gen in ah, mawhpih nopna tawh numei khat peuhmah a ente in a lungsim sungah tua numei tawh a mawh khin ahi hi. Na taklam mit in khelhna hong tut leh khelkhia inla paimang in. Bang hang hiam cih leh na pumpi bup in hell khuk sung na tun sangin na pumpi na khat pia lemin vantung gam tung lecin nang a dingin hoihzaw hi. Na taklam khut in mawhna hong tut leh sattan inla paimang in. Bang hang hiam cih leh na pumpi bup in hell sung na tun sangin na pumpi na khat pia lemin vantung gam tung lecin nang a dingin hoihzaw hi. A zi a ma nuam peuhmah in makna lai pia ta hen cih thu a omsa ahi hi. Ahi zongin keimah in note tungah kong gen in ah, pasal dang tawh a mawhna hang lo ngal thu dang khatpeuh paulap in a zi a mak a, a zi in pasal a neih kik leh numei le pasal mawhna a bawl a suak hi. A kimasa numei a tenpih peuhmah mi zi tawh a mawh a suak hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.